Pini ladak Hamphang asong kachingrum pen pherangke amei kangni pon alamthe aphuthak lapu helo. Karbi Anglong longle phelang lapen akaprek akaprek alam ki lamphong arni arni lapen apor apor kai masi Karbi Anglong jut un-e pleng un-e lapuson lo. Lapen ili Karbi Anglong pu ilitum so Karbi atum ladak methang alongri along kedo kedam lapen keklem choki chokam amo an tame ilitum emethang ajakong horang, methang a-right samokha ilitum kachinithip kave, kachini ajakong kave pen ajok ilitum kedo kethak sitame ilitum minasi methang ahem arit arlo ilitum ke kedo kethak, kedo kedam te ok chikong rong ason mandet. Lasi labangso aphuthak song do-an, hamphang asong do-an, song alam chipupe pen lapen itum dak dhorom alam vanve pensi pini Karbi Anglong arat akesung, pini Karbi Anglong arat, Karbi akhei atum methang alongri kedo kedam e-ok kechikom rong akesung aphong aphong ji ilitum Karbi akhei pen badet parok konamana arideng pen aphong aphong bang along bang arideng pen pini katherak nang lapen ereng ihu keso dun nang lapuson akanglum asonsi nonke dokoklo. Laso ajoine penang an hamphang asong chingrumsi chingvai chingsailo. Lasi pini nanglitum pherangke abidung atum aphan kehang pen Karbi Anglong arat atum aphan kapachini kangtung alamthe lapu helo. Penap niphai 18 Den arong lapen dak Diphu an ekeng pen kengkam kachijor, kachisong akengkam kachijorji aphan, labangso kachisong hongklam kesunji aphan apor pamoi thik ponlo. Labangsi, labangso kengkam kachijor along rat atum pen kachingki kachethan akenangsot abang lapen ilitum akemang abang ke Karbi akhei, ilitum so Karbi akhei rengdok rengni nangji lapen Karbi akhei ilitum along thekser thekser, reset reset atum Karbi Anglong along ilitum do. Bidi soring tangkring tangkring atum a-Karbi atum do, pokakha pen ajok. Labangso kachingki kachethan jitu longle phelang ilitum so Karbi arideng pen bang parok konamana akhei atum nangkethi bor-idet, nangkecherai pi bor-idet, ilitum aphan jakong horang pen nangkeber Labangso Karbi Ang Non neli kajong ta alangli Ingti akehai pen setame nanglitum athengno laso penap long march kedamji aputhak lamthe nangchepaklang ponlo, mate rat aphan pachini ponlo, lasi neli ahin pen ke kaningjeji pu abang do-elo. Voiphit setame ithe theni abang kaningje kangtung mangat lapu henlo. Je ilitum longri ilongpat ilitum Sixth Schedule area lo tema, voiphit setame non abang ke illegal migrants pen chenglok influx kedo ajoine non abang ke ilitum abang ke methang adim along abangsi marginalize mate paphihup akhei asonsi ilitum manik-detlo. Lasi labangso aputhak abang ke ilitum ison pen langdamlo putangte Karbi atum ta penang list kipi do lapen chenglok, longle kejor lapen chenglok akaprek kaprek lapuson ta do. Lasi lahai aputhak mek kapaparang ponji aphansi penap pen ilitum long march dampo lapen lapu anchot kali je Karbi Anglong along non ke nanglitum setame social media along theklongpo, nelitum setame langponbom. Isi doubt asonsi do-ikoklo. Je kachesonglo pulo putangte ne ko-an apharman si alanglitum chesong-ikpo. Lapen chenglok mo philo putangte alanglitum conclusion along vanve. Alanglitum pajutvetve. Mate tangka pen chenglok kaprek kaprek pen chingkidet lapusonsi mandetlo, lasi labangso a-doubt nang alanglitum along dokok ajoine non abangke kachesong aklam along setame kevang aphan asapso kaphere lapuson do-ikoklo. Mat hala kachesong atum setame non abangke asap jakong bop ihoi lason ta dokok. Lasi neli rong asor pen chenglok rat aphan pu-amde ahoklo tema kedamtang arni abangke dokok tahai lo mini inut banghini. Laso ajoine si alanglitum ta bang aihedetlo. Lasi non puthot labangso aning kepathe dam aphansi lapen amek kapaprang aphan aphansi nelitum ke rong atok ano alanglitum chingki chethanpo lapen PGR VGR eviction aputhak punon lapen longri longpat kosonsi kacharaikomji ma bidi sore kachepachoi dam aphansi along tin setame humri dampo, sarpi sarpo pen chenglok, bihek thihek pen chenglok, luga charli ovi atum pen chenglok, do-an atum anta phlak phlipin pen Karbi tangte Karbi pu so kemang pensi nelitum dam-ikpo. Athe pini ilitum chinidam athek non hejong ta, arnisi hejong ta isi aghotona lapuson do-ikoklo, lake kopi apot ma pulo putangte ili Karbi atum ta la-an arni abangke kacherok tok avedet apotlo. Sungdet aphi ansi mekri meklang ibu lapuson kechok-ik-edetji neli matha ateng ateng tangte. Lasi sungse aphrangsi ajat step setame ilitum deng nangpo lapen kachechere mekji aphan itum asai mo abang klempon nangpo. Lapen non abangke Karbi Anglong along movement aputhak punon ajat kachesong punon kapachunji aphan ke chetoremlo. Itum abang kopi apotlo ma putangte kopi koson pen lone mate third force along chechok chok dilo ne, ke Karbi arat labangso a-sentiment ke do-ulo tema setame doubt abang vandet dilo, confusion papado-ikok dilo je la alanglitum kachesong ahokpet kalima kalang ma. Laso ajoine non abangke armu kachingrum setame aphansi ilitum theklonglo, jumik hek lapusonsi theklongloklo. Lasi ahoklo, ison pen langdamlo putang nam non ke mek abangke pranglo tema setame mek kejang kachikrong asonsi non abangke Karbi arat setame man-ikdetlo. Lapu amat non abangke bang akhei setame alanglitum ani thibin asonsi nangdo-ikoklo. Lasi nelitum penap pen pangdak-iklo. Non KSA, KSYC, KNYC, KYA lapen KATSSA lapen ari sangho asong lo ma. Ke penap pen ke Den Arong pen chenglok Diphu anlo lapen phase wise lo, ladet Diphu pen along kaprek lapuson along tin havar tin setame nelitum humri damsi kopi koson pensi Karbi akhei kesung pen kachepajok unji ma, labangso bidi sore chepachoipo lapen ideas mukha setame ilitum che-share ponpo. Lapen arjulonglo pini hejong ta, nelitum pini information pidam penap la long march kedamji abang district administration ahin pen nangji putun abangke, alanglitum pen 144 pangdak-etlo, mate non kopi tong ne I-Act BNSS pu bon, I-Act abang neli alang cholangle. Lasi nelitum alanglitum aphanta puthot kachiningri labangso a-platform pen kachiningri nangtum abangke nelitum la penap kedamji abangke komane akhei a-against lapu ta kali, konane suluk sodak kevanji, komane sorkar aphan le kapinrem damji pu lapu ta kali, amek kapaprang aphan. Lasi law and order, law enforcement authority lapen district administration aphan me puthot kachiningri do labangso hongjai pen, je alanglitum setame labangso kachesong lo un-an pen nang cooperate duntha lapen abang nelitum aphan ke kaprek lapu nangmatha-ik deri. Si la-an pensi neli lam ton ko.